Halo teman-teman, kali ini kita lagi ada di pantai ya teman-teman. Kita mau mencari mainan di sini ya. Di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Semoga saja di sini kita banyak menemukan mainan ya. Wah, lihat teman-teman, kita menemukan mainan di sini ya. Widih, coba kita lihat dulu ya teman-teman. Wah, lihat, ini mobil ekspedisi teman-teman. Mobil ekspedisi JNE. Mantul sekali ya. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Widih, kita isi di keranjang ya. Wow, ini ada lagi teman-teman. Wow, ini mobil bus Transjakarta teman-teman. Widih, mantul sekali ya. Ayo kita simpan. Ayo kita cari lagi ya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ini apa ya? Coba kita ambil. Widih. Wah, widih, ini speedboat teman-teman. Mantul sekali ya. Ya kita simpan lagi. Wah, sepertinya di sini banyak mainan teman-teman. Wow, ini apa ya? Widih, coba kita ambil lagi ya. Widih. Widih, ini mainan robot Ultraman teman-teman. Widih, mantul. Kita ambil keranjang ya. Wow, banyak ya. Widih, ini ada lagi teman-teman. Kita lihat dulu ya. Wow, ini mainan Hulk teman-teman. Wadidaw, mantul sekali ya. Wow, banyak ya. Ini ada lagi teman-teman. Wow, ini apa ya? Widih, coba kita lihat dulu ya. Wow, ini motor Harley Davidson teman-teman. Wow, mantul. Wow, kita sudah menemukan banyak mainan ya. Yuk kita cari lagi teman-teman. Widih. Wow, lihat teman-teman, kita menemukan mainan lagi ya. Wow, ini warna kuning apa ya? Kita lihat dulu. Widih, lihat teman-teman, ini school bus. Wow, mantul. Wow, ini ada lagi ya teman-teman, warna merah. Coba kita ambil lagi ya. Ini apa? Widih. Lihat teman-teman, ini mobil balap teman-teman. Wadidaw, mantul sekali ya. Wow, di pantai ini banyak mainan ya teman-teman. Wow, kita cari lagi ya. Wow, itu apa teman-teman? Widih, warna hijau. Coba kita ambil ya. Wow, ini helikopter teman-teman. Mantul sekali. Wow, kita simpan lagi ya. Ini ada lagi. Kita lihat dulu ya. Ini apa ya teman-teman?
Wow. Wow. Ini tank baja teman-teman. Widih, widih, mantul. Yuk kita cari lagi ya teman-teman. Wow, ada lagi. Ini apa ya teman-teman? Coba kita ambil yang ini dulu ya, warna merah. Wadidaw, ini mobil forklift teman-teman. Mantul. Wow. Ini ada lagi ya teman-teman, warna kuning. Wow, ini apa ya? Widih, ini truk pasir teman-teman. Mantul sekali ya. Wadidaw. Wow, ini ada lagi ya teman-teman. Coba kita ambil lagi. Wow, ini lepas teman-teman. Widih, apa ini ya? Wow, ini mobil polisi teman-teman. Mantul sekali. Wow, kita sudah banyak mainan ya. Kita cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kita menemukan mainan lagi. Ini seperti mobil. Wadidaw, ini mobil patwal polisi teman-teman. Mantul sekali. Ya, kita isi ya. Wow, ada lagi. Ini apa ya? Wow, ini mobil tangki teman-teman. Warna kuning, mantul. Wow, banyak. Ini ada lagi ya. Kita lihat dulu. Widih, widih, ini mobil silinder teman-teman. Wow, mantul sekali. Wow, kita mencari mainan di sini ya. Wow, semoga saja banyak mainan lagi ya. Wow, lihat teman-teman, ini warna putih apa ya? Widih, widih, ini mobil ambulans teman-teman. Wadidaw, kita ambil lagi. Wah, ini ada lagi ya teman-teman. Ini mobil apa ya? Wow, ini mobil sampah teman-teman. Wadidaw, mantul sekali ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Wow, mainannya sudah banyak. Wow, ini warna kuning apa ya? Kita lihat dulu. Wow, ini mobil bus Tayo teman-teman. Mantul. Cari lagi ya. Ini ada lagi warna kuning. Wadidaw, ini topeng Bumblebee teman-teman. Let's practice. You ready? Mantul. Ayo kita cari lagi. Ini. Wow, ada lagi teman-teman. Kita lihat dulu ya teman-teman. Widih, widih, ini mobil balap teman-teman. Mantul sekali. Wow, ada lagi. Apa ini ya? Widih, widih, ini mobil bulldozer teman-teman.
warna kuning. Mantul sekali. Kita isi di keranjang dulu ya. Ada satu lagi teman-teman. Widih, widih. Ini apa ya? Wow, mantul. Ini mobil molen teman-teman. Wadidaw. Wah, kita sudah menemukan banyak mainan di sini ya teman-teman. Ayo kita ambil, lalu kita bawa pulang teman-teman. Sampai jumpa lagi.